wali nèka korang can rèng Madhurâ. Akhèrra sè jamaah ka'dinto atanya, tarètan, kalabân bhâsa isyarat. Napa? Sè jamaah ka'dinto bâdâ berkat neng è sampingnga, ècetto' berkat nèka. Pas teppa' ka tellor. Teppa' ka tellor, pas èatèng tellor kadhi ka'dinto. Huh, kadhi ka'dinto. Pas èbukka'. Sanèka, kalowar tellor. Siyah, jhâ' bârâ' kalowar tellor. Èbukka' sè nyamana jas, tarètan, èkala' ajâmma, èpakalowar. Huh, kadhi ka'dinto. Pas kalowar ajâm. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi jalla sana'uhu wa taqaddasat asma'uhu. Rafa'an nika wa ala sya'nuhu wa aqama bihalalihil adyan wa ja'ala bihi baqa'al hayawan. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqti wa hin. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Allahumma amin. Ma'asyiral hadirin sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Sayyidil Walid Kiai Haji Salim Afifi, tor jhughân dâ' para asatidzah, dâ' para asatidz sè lèngghi è ka'dinto majelis sè bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhuttaghi sèttong per sèttong, tapè ta' ngorangè rasa ta'dhim tor cinta Al-Fakir, tor jhughân Sohibul Hajah sakaluarga Bapak Salim sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, tor jhughân para bângaseppo, para tokoh masyarakat, alhamdulillah jhughân Bapak Kepala Desa è lagghu mangkèn ka'dinto hadir di tengah-tengah kita. Ngèrèng kaulâ sareng ajunan sadhâjâ amojhi sokkor dâ' kahadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar mandhâr hadir kaulâ sareng ajunan è lagghu mangkèn ka'dinto èbâlessa kalabân bâlessan sè sanget rajâ dâri ajunan Allah Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Sè kadhu kalèna shalawat beserta salam kaulâ atorraghi dâ' junjungan haribaan Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malar mandhâr kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ngaollè syafa'at. Lagghu' paghi' neng akhèrat, tatkala bâ'-abâ'ân membutuhkan syafa'atta Ghustè Nabi. Para rabu sè èmolja'aghi sareng ajunan Allah, sèyang lagghu mangkèn ka'dinto, subhanallah, lep-cellep kèng ta' ojhân. Alhamdulillah, sokkor. Tapè jhughân ma' masè cellep jhughân ajunan. Kaulâ asalam, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Bâdâ sè nyebbhut neng dâlem atèna, ghi bâdâ sè rajâ. Enten sakejjhâ' aghi' nèka bâdâ. Nang-tennang. Saka'dinto. Jadi mangkèn dhân kaulâ ta' acarama'a, acarèta'a bhâi, mèlè ta' cellep. Mèlè anga', èngghi. Polana cè' pon cuacana ka'dinto cellep. Mon ètamba bi' dhân kaulâ bâtek hadis bi' Qur'an, jhân katondhu dhâggi'ân, wah. Ngèrèng acarèta'a mangkèn. Karena ca'èpon segghut abdhina ka'dinto mèreng dâri Abuya, dâri Walidi, Sayyidil Walid. Cong, mon acarèta orèng-orèng soleh rè, Cong, toron rahmat dâri Allah. Ca'èpon Abuya, "Inda dzikros sholihin tanzilur rahmah." Tatkala nyarèta'aghin orèng-orèng soleh, nèka toron rahmat dâri Allah. Mangkèn kaulâ nyarèta'aghin orèng soleh, mandhâr moghâ pottra-pottrè sè duwâ' mangkèn ka'dinto dhâddhiyâ orèng sè salalu ètoron rahmat, tor jhughân kaulâ sareng ajunan sabagai kamantan sè laju ètoronna rahmat. Amin, Allahumma. Ma' bâk anga' nèka ampon. Para rabu sè èmolja'aghi sareng ajunan Allah, kaulâ manukil sèttong carèta dâri dhâbuna ajunan Allah. "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna." Orèng bâbinè' kalambhina orèng lakè', orèng lakè' kalambhina orèng binè'. Ma'nana, orèng lakè' palengkap orèng binè', orèng binè' palengkap orèng lakè'. Bâdâ sèttong carèta ka'dinto, ya ayyuhal ikhwah. Nah, neng è dâlem sèttong kètab tafsir daripada ayat ka'dinto, Bâdâ carèta kadhi ka'dinto, lambâ', lambâ'. Bâdâ orèng ka'dinto alakè binè, sè binè nèka orèng soghi, sè lakè nèka orèng ta' andi'. Orèng ta' andi', subhanallah, bânnè orèng soghi. Sè binè orèng soghi, ratona orèng soghi. Pas èlamar. Biyasa mon naghârâ Arab nèka orèng binè nèka noro' orèng lakè'. Karna orèng lakè' nèka ponapa nyamana, rais. Kullukum, sadhâjâna ka'dinto, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Jadi orèng lakè' nèka pamimpin. Jadi orèng binè èpaghibâ ka orèng lakè' pon. Nasab dhâggi'ân noro' orèng lakè'. Sehingga orèng binè mon pon can sè ghellâ' akabin lepas dâri keluarga. Subhanallah, sè binè nèka tarètan èbhâkta sè lakè' ka'dinto. Kahidupna nè, masyaallah. Bân arè nèka can sè ghellâ' terro adhâ'âr ebbur, ebbur ka'dinto, nah, gandum. Gandum nè pèra' èghâlluy bi' bujâ, cokop pon sobung. Sobung carètan dhâ'âr kombi. Kamon è Arab nèka sè palèng biyasa jhâ' dhâ'âr kombi ko' onta. Manabi un-dâunan, larang ka'dissa'. Kan tabâlik mon bi' Indonesia. Mon rèng Indonesia kan un-dâunan sè modâ, ghâr biru. Sè adhâ'âr ghi. Nah, ka tèmor can sè ghellâ' labu, kangkong, dun sabrâng, kan ghâr biru. Jadi ka'dinto. Tapè mon neng Arab, labu kangkong ka'dinto larang, mahal. Sè modâ ka'dinto kombi, ko' onta. Tapè karna sangkèng malarat ka'dinto ma' dhâ'âr kombi ko' onta. Jhâ' dhâ'âr ebbur saos ka'dinto can sè ghellâ' èghâlluy, pancor bi' bujâ cokop. Bân arè kadhi kassa'. Kadhâng-kadhâng ka'dinto sè dhâ'âr nèka sobung. Jadi pottrana, pottrèna pèra' èènomin. Sè rajhi kadhi ka'dinto. Tapè rajhi ka'dinto ta' pernah ngellu. Ta' pernah ngellu. La sèttong sa'at keluarga sè binè ka'dinto pas aparlo kadhi ka'dinto. Biyasa manabi aparlo keluarga sadhâjâ papalèman. Subhanallah, tekka aparlo, pas can sè ghellâ' takkala lastarè parlo makan bersama. Takkala makan bersama ka'dinto, sè rajhi ka'dinto neng è dâpor. Sareng mattowa ka'dinto, sè lakè' rakana ka'dinto pon toju' neng è mèja, adhâ'âr kapèngèn bersama bhâreng pottra-pottrana. Sè rajhi ka'dinto paghun neng dâpor alako. Ècellok sareng pembantu, "Coba cellokkaghi tang ana'." Jhâ' sèra namen sè ka'dinto, jhâ' Maria. Maria cellokkaghi. Subhanallah, cellok, kabâlâ ka bapa', "Engko' ta' ngakan sè ghi' kennyang. Ko' tobuk ngakan jhuko', la dinna' ngakan neng dinna'. Engko' tobuk ngakan jhuko'." La nèka. Padahal ta' pernah dhâ'âr jhuko'. Ta' pernah dhâ'âr jhuko'. Sè rakana ka'dinto sè toju' neng è mèja, nèka partama kalè katako'an, "Dhu, dhâ'âr ma' dhâggi' mon pas tang binè." Pas abâlbâl ngakan jhuko', ta' pernah ngakan jhuko', pas abâlbâl ngakan jhuko'. "Dâ' remma, dâ' remma," ca'èpon rakana. Takkala rajina ka'dinto ta' poron anto dhâ'âr, èparèngaghi onèng jhâ' ka'dinto pon can sè ghellâ' tobuk sè adhâ'âr jhuko'. Nèka nangès sè lakè' nèka, "Ya Allah, arèya akhlakka tang binè. Sampè' notobhin aèbbhâ kaluwarga onto' can sè ghellâ' agar ta' èkatèla' sareng mattowana." Lah, mangkèn orèng binè' mon pas kadhi ka'dinto nèka orèng binè' istimewa, ya ayyuhal ikhwah. Sè bâdâna mangkèn kan bhunten. Sè bânnya', tapè insyaallah mon ka'dinto sobung. Kaulâ nèka ngolatèng dhârâ-dhârâ laèn, rèng binè' nèka can sè ghellâ' mon rèng lakè' aparèng nafaka sakonè' nèka ghurundung. Ghi. Lah nèka, subhanallah, naudzubillah. Padahal èdhâbuwâghi bi' Kanjeng Nabi lèbât lèsan can sè ghellâ' dhâri dhâbuna ajunan Allah, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna." Rèng binè' nèka penotop kakorangan orèng lakè', sobung orèng samporna. Sobung orèng samporna. Jhâ' nono, bâgiyân orèng-orèng pejabat-pejabat padâna ghi' bhuru bâdâ sè korupsi sampè' 37 triliun, bânnè milyar, triliun. Korupsi bansos untuk Covid, 37 triliun. Anapa? Karena can sè ghellâ' ada kekurangan. Arassa korang. Mon orèng andi' rassa cokop, napa? Jhâ' kaulâ sareng ajunan sadhâjâ sè pra' sè ghennana tabu' sasèbâ. Andi' sapè, sapè ta' kèra ghibâ ka kobhur. Andi' motor, motor ta' ghibâ ka kobhur. Andi' roma ta' ghibâ ka kobhur. Andi' sabâ ta' ghibâ ka kobhur. Sè pèrak sèra, ana' katoronan, sè buk-tebbuk sèra, eppa'en. Pagghun eppa'en, coba ajunan. Pas bhâjhengngen pon alako pon. Nyarè nafaka pabânnya' pon. Masa andi' sabâ pas ngoca', "Lè', sabâ jiyâ sambi ka kobhurân." Pelkot sabâ ghânèka, sambi ka kobhurân. Motor ghânèka ghindhung pas sambi ka kobhur. Sombong carètana. Ta' kèra sambi ka kobhurân, tapè hisab. Sèrè sè ngollè, sèrè sè nyarè, ghi' kèro hisab. Nah, tapè bapa' can sè ghellâ', "Adhu, mon dâ' iyâ berarti engko' sè hisab. Berarti mon dâ' iyâ ta' osa nyarè." Iyâ, jhâ' nyarè. Mon ta' èsongko'è sobluk, wah. Iyâ, nyarè-nyarè, tapè nyarè sè halal, pas sè ghellâ' kona'a. Sè binè' kona'a jhughân, ollè 10.000, 5.000-na dhâ'âr, 5.000-na sabâ', tako' lagghuna tadâ'. Ketika dinto, ya ayyuhal ikhwah. Jadi, orèng odi' ketika ento ta' osa can sè ghellâ' abâ'-abâ'ân nèka rowet odi'. Kaulâ enga' dhâbuna Sayyidi Habib Umar. Pola mè' bisa tang tarètan kanto nèro. Taon 2002, dhân kaulâ 2000, dhân kaulâ ka Hadramut. 2002, Sayyidi Habib Umar ka'dinto mangompolaken kabbhi ka'dinto bâgiyân staf-staf pesantren. Kenapa? Dhân kaulâ neng ka'dissa', dâlem sabulân ka'dinto pèra' 25 dolar. 25 dolar. Takkala èètong, ternyata nèka rogi, bangkrut. Pesantren nèka bangkrut dâlem satengnga bulân, bangkrut 1 miliar. Dârâ menurut panjhennengngan, pa' mon andi' pondhuk ketika ka'dinto, pa' dinten kaulâ andi' pondhuk sabulân samiliar bangkrut satengnga bulân. Staf sadhâjâ èpakompol sareng Sayyidi Habib Umar. Marè staf ka'dinto èpakompol, tanya'aghi, "Arapa rè ma' bisa bangkrut?" Ètanya'aghi sareng Sayyidi Habib Umar. Jawabna staf sadhâjâ, "Habib, na'-kana' ka'dinto sè bâjârân sakèyan ka'dinto ta' cokop, Habib. Dâ' remma mon na'-kana' ka'dinto èongghâ'aghi, Habib, 10 dolar. Mon pon èongghâ'aghi 10 dolar, maka akan tertutup kakorangan ka'dinto, Habib." Habib ka'dinto sambi negghu' jhânggu' ka'dinto longghu ka'dinto. Ta' nyaot, Habib. Ca'èpon Habib pas dhâbu polè, Syekh Umar ka'dinto dhâbu, "Habib, kadhi ponapa?" Jawabna Habib. Ca'èpon Sayyidi Habib Umar adhâbu, karena bâdâ Syekh Umar, bâdâ Habib Umar. Syekh Umar ka'dinto su'un tulab. Ka'dinto ca'èpon Habib adhâbu, "Dâ' remma mon ko' aberri' solusi?" "Èngghi Habib, ponapa solusina?" "Toronaghin 15 dolar." Subhanallah. Nèka, Pak, tan-tarètan can sè ghellâ' mènta ongghâ 10 dolar, Habib Umar mènta toron 15 dolar. Bâdâ èng ka'dinto. Omom bu-ibu, mangkèn bu-ibu ka'dinto, lakè' aberri' can sè ghellâ' 10.000. Polana kakorangan pas ngoca', "Ka', dina satèya toron dua setengah." Mon pas bâdâ rajhi ketika itu, nèka rajhi istimewa. Ketika itu. Sayyidi Habib Umar ka'dinto ikhlas. Santrè ka'dinto èpakon can sè ghellâ' toron sanapa? 15 dolar. Bânnè èpanaè' 10 dolar. Èpatoron 15 dolar. Bingung kabbhi ka'dinto, Syekh Umar, su'un tulab kabbhi. Bingung kabbhi, dâ' remma Habib. Arè biyasa mon naè'aghi 10 dolar èpacokop, arè ma' satèya mènta toron 15 dolar. Dâ' remma, dina la, toro' la. Habib dâ' remma polè, pastè Habib rèng diyâ. Subhanallah, ollè paarè, tarètan, mon rèng ikhlas. Ollè paarè. Nè santrè onèng, onèng santrè. Bâdâ orèng nèka nyambi koper ka pesantren. Èsambi ka Habib Umar, koperna full pèssè kabbhi, 4 miliar. Sè bâri' paarè tapongkor, rogi 1 miliar, mangkèn nyambiyaghi 4 miliar. Nèka mon rèng ikhlas. Èbâghi ka Habib, ca'èpon Habib, "Ka'dinto Habib, èsedekkaaghi untuk santrè." Napa ca'èpon Habib? Entara ka Habib Abdullah. Bâdâ Habib Abdullah Muladawilah ka'dinto bâgiyân urusan pèssè. Entara ka Habib Abdullah Muladawilah. Bâghi dâ' sa'. Èterraghi. Adhâbu Sayyidi Abu Umar ka santrè kabbhi, "Jhâ' sangkèng ko' bi' bâ'na can sè ghellâ' ta' noronnaghi 15 dolar, maka sè 4 miliar ta' bhâkal dâteng." Subhanallah. Lah nèka mangkèn pas kaulâ sareng ajunan aghântonga ka sèra? Aghântong ka Allah, napa aghântong ka manossa? Orèng binè' aghântong ka orèng lakè', napa aghântong ka Allah? Orèng lakè' napa aghântong ka tan-tarètan, napa aghântong ka Allah? Nèka ter mangkèn tergantung ajunan. Mon ajunan nangès ka Allah Ta'ala, aghântong ka Allah, "Ya Allah, lagghuna abdhina ka'dinto andi' ana' poto, terro abdhina nyarè nafakah," èberri' lagghuna. Kèng mon ajunan can sè ghellâ' mon lem-malem pèra' ghi' enga' ghâruwa. Sarèn, makompol jhâilâ no' walèt, ghi' ta' kèra. Tapè mon ajunan can sè ghellâ' jâgâ nga-tengnga malem, "Ya Allah, nyo'on, Ghustè, abdhina ka'dinto cè' bhutona ana' binè abdhina lagghun malè ta' lapar, Ghustè." Insyaallah, tarètan. Lah nèka mangkèn can sè ghellâ' ngèrèng aghântong ka Allah, ngèrèng aghântong kabbhi atèna ka Allah. Orèng binè' aghântong ka Allah, orèng lakè' aghântong ka Allah. Sè bâdâ nèka tarèma, pas totobhân aib-aib jhâ' sampè' bukka' ka pasèra-sèra. Nèka tugas dâri Kanjeng Nabi. Orèng lakè' ta' ollè moka'an aib orèng bâbinè', orèng binè' ta' ollè moka'an aib orèng lakè'. Mon pon kadhi ka'dinto dhâggi'ân, insyaallah kaluwargana sakinah, mawaddah, warahmah. Padâ carèta sè ghellâ', mattowana pèrak. Adhu, alhamdulillah, tang ana' èsambi bi' orèng, sanajjhân orèng malarat, ternyata èpacokop kakana, sampè' sè'-nasè'en, sampè' ko'-juko'en èpaghennâ', sampè' ghir ta' kendhâ' ngakan juko', karna sangkèng bân arèna ngakan juko'. Padahal ta' pernah adhâ'âr juko'. Nèka mon orèng pènter notobhân aib. Nèka sèttong, tarètan. Ghi. Nomer dua, ènga'è nèka sebagai penutup. Kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ka'dinto, tarètan, andi' pottra sareng pottrè. Nèka amanat. Amanat dâri Allah Ta'ala. Sènga' ènga'è. Amanat nèka jâgâ-jâgâ, lagghu' pagghi' èmènta pertanggungjawaban bi' Allah. Mangkèn andi' ana', tarètan, mon pèra' èpasakola to' palang. Kenapa Indonesia ancor? Lambâ' Sayyidina Habib Umar pernah ètanya'aghi, "Habib, Indonesia andi' penyakit sè akut, andi' penyakit sè sarah. Bâ' bisa Indonesia èbeccè', Habib, dâri tatanan pemerintahan?" Napa ca'èpon Habib Umar? "Cong, Indonesia atau naghârâ dimma bhâi, atau tatanan apa bhâi, èbeccè' dâri attas ta' bisa, Cong. Tapè partama, Cong, abâssaghi ju-kajuwân." Dâremma ju-kajuwân, mon pèra' bhungkana èpateppa', tapè can sè ghellâ' ramo' ta' èpateppa', mangka ta' bisa. Ta' bisa. Ramo' nèka penting èpateppa' kaadâ'. Sèra ramo' nèka? Masyarakat. Conto, conto. Mangkèn bâdâ pèlèyan bupati. Bâdâ pèlèyan bupati. Takkala pèlèyan bupati, ya ayyuhal ikhwah, iyâ, napa ca' mon sèttong bherrâs, napa ghuru nyaman? Tongket. Ya, mon sèttong sèket, iyâ, iyâ kok. Lah, mon nga' nèka jhâ' salaghi dhâggi', pèlèyan bupati, bupati dhâddhi. Ngoca' bupati, "Pojhâ' ko' bilâng makalowar samiliar, kodhu abâli samiliar, to." Kan sanèka? Jhâ' salaghi. Sè panyakèt nèka bâbâ bânnè attas, tarètan. Bânnè attas. Awal nèka dâri ramo', ju-kajuwân nèka mon ramo' nèka bhâghus, maka dhâggi'ân akan tumbuh. Ompamana kaju yattanè bhungka matè, dhâggi' nyelbi' tunas baru. Sanèka jhughân, mon masyarakatta bhâghus, maka dhâggi'ân akan muncul can sè ghellâ' pemimpin-pemimpin yang bagus. Jhâ' sala'aghi pemimpin karo orèng, "Sya korupsi, sya," ente kaadâ', bâca sapa abâ'. Mangkana bâ'-abâ'na jhâ' saling salahkan. Mon pon bâ'-abâ'na nyarè pemimpin can sè ghellâ' kendhâ' nyoblos can sè ghellâ' bâ'-abâ'na nèka mènta tongket, jhâ' sala'aghi dhâggi'ân pemimpin pas mènta pabâli. Sanèka ghi. Nah, bâ'-abâ' nèka acarèta mangkèn. Kaulâ mangkèn nèka Indonesia arapa ma' rosak? Arapa ma' rosak? Karna can sè ghellâ' andi' ana' ta' èpangajhi, andi' ana' ta' èpamondhuk, ta' èajhârin halal haram. Pas mangkèn jhâ' andi' pendapat neng kanto ngoca' sanèka, "La, Cong, jhâ' sakola, Cong, apa jhâ' engko' neggu' nangghâlâ? Dhâggi'ân bân neggu' nangghâlâ kèya." Lah, nèka pendidikan sè sala, tarètan. Dâri orèng towa. Ta' ollè. Intina bâ'-abâ' nondhuk nèka bânnè polana dhâddhiyâ kèyaè, tarètan. Bânnè polana dhâddhiyâ ulama, tarètan. Malè andi' ana' can sè ghellâ' alèm soleh solehah, mapan ka orèng towa, bhâghus mapan akhlak ka orèng towa. Onèng halal haram, nèka ma'nana can sè ghellâ' bâ'-abâ' andi' ana' èpangajhi. Bânnè polana dhâddhiyâ kèyaè. Tekka kèyaè bânnya' sè korupsi. Bhender, tarètan? Ngajukan proposal, aghâbây sakola'an. Hah? Sakolana 50 sè ghâbây 50 ghâbây motor. Kan èngghi tekka kèyaè. Jhâ' sala'aghi, bânnya' kèyaè tokang korupsi. Ngakassa. Jadi kaulâ nèka ta' nyala'aghi sè-sè. Can sè ghellâ', ayo kita ajarkan ke anak-anak didik kita halal haram. Pangajhi, pamondhuk anak kita. Jhâ' can sè ghellâ' andi' pamikiran neng è dâlem atè, engko' andi' ana' èpamondhuk padâ dhâddhi kèyaè. Sala, haram. Ta' ollè. Tapè engko' andi' ana' èpamondhuk, èpangajhiyâ malè tao dâ'remma atatakrama ka abâ' sebagai orèng towa, dâ'remma atatakrama ka ajunan Ghustè. Jhâ' tako'. Mon masalah dhâddhi kèyaè, dhâddhi ulama, nèka can sè ghellâ' bânnè polana ana'na kèyaè dhâddhi ulama. Bânnè polana orèng sè ngajhi dhâddhi ulama, enten, tarètan. Kèyaè, ulama, ustad nèka hadiah dâri Allah Ta'ala. Bâdâ ana'na kèyaè dhâddhi malèng, bâdâ. Bâdâ ana'na malèng dhâddhi kèyaè. Onèng man carètana? Hah? Bâdâ carèta lambâ', tarètan. Nèka carèta hakèko, ongghuwân. Lambâ', è sèttong daerah nèka, bâdâ sèttong kèyaè. Subhanallah. Pondhughân nèka molaè melaju pesat. Bânnya' santrèna kanto. Lastarè kanto, tarètan, subhanallah, sè kèyaè nèka ta' andi' ana' sama sekali kecuali ana' binè'. Ana' binè' tok. Ana' lakè' sobung. Kan ana' lakè' nèka sebagai penerus tatanan pesantren. Mangkèn nèka ta' andi' ana' lakè'. Dâ'remma masa' bâdâ kèyaè binè' kan sobung. Rata-rata kèyaè lakè'. Ngoca' ka rajina, "Dâ'remma, Lè'? Engko' bi' bâ'na la towa. Mon engko' bi' bâ'na nyarè manto dâ'remma?" "Èngghi ngèrèng, Ka'. Tako' mè' ghâ'-dhâghi'ân ghâsèk matè, sèra sè nerrossaghi pesantren. Santrè rèka kadhung bânnya', iyâ maju. Nyarè ka tan-tarètanna. Nyarè ka tan-tarètan, ya ayyuhal ikhwah, ta' mangghi'in. Adâ', Lè'. Arèya bâdâ ana' tarètan takalan kèyaè neng pondhuk pèra' lonca' paghâr malolo mellèng. Masa' bâdâ rèng alèm rèng alonca' paghâr, Lè'? Iyâ rowa, Ka'. Yâ dinah la kadâ' molè, kadâ' molè. Akhèrra la saterka ènto berbulan-bulan, arè-arè nyarè, pas mangghi sè ghellâ' la rèya, Lè'. Arè mapan, masyaallah, alèm na'-kana' nondhu', Lè', akhlak, Lè'. Iyâ, Ka'. Tapè anu, Ka'. Apa, Lè'? Ana'na malèng, Ka'. Dâremma, Ka'? Bo, takalan ana'na malèng, Lè', mon alèm. Takalan kèyaè mon mellèng. Kan angowan ana'na malèng, Lè'. Iyâ, jiyâ, Ka'. Yâ, dinah la lamar. Subhanallah, èlamar, tarètan. Takala èlamar, subhanallah, aghântè kadudukan kèyaè. Sè pondhuk èpimpin kalabân orèng sè andi' èlmo ongghu, akhlak mapan, masyaallah. Totor sapan kan tan-tarètanna nondhu'. Sèngghâ pesantren tamba pessat, tamba pessat, sè kèyaè ghârus konjhângan. Karna mon bu-dhâbu ta' pernah nyakè'è atèna orèng. Selalu nyelleppèn malolo ka orèng, ta' pernah mokol kassa', ta' pernah mokol kassa', bhunten. Nyelleppèn malolo ka orèng. Iyâ. Bânnè padâna ana' nyelleppèn rèng towa, bhunten. Mon compo' bâdâ ana' nyelleppèn rèng towa. Dâ' onèng ajunan nyelleppèn rèng seppo. Mon pona kabin kadhi ka'dinto, orèng seppo sajân nyorot, jân nyorot. Biyasana neng kamar, dibudi neng kandhâng. Kan cellep jhughân, kan. Cuman ana' nyelleppèn rèng towa. Bânnè nga' nèka. Bhunten. Bhunten, bânnè kadhi ka'dinto. Subhanallah. Kadhi ka'dinto, ya ayyuhal ikhwah. Sè kèyaè ka'dinto ghârus onjhângan. Takala pon ghârus onjhângan, sèttong sa'at ka'dinto can sè ghâllu karna mapan, ta' pernah nyakè'è orèng, nyelleppèn malolo. Subhanallah, sèttong sa'at ka'dinto bâdâ sèttong kampong, sakampong ingin ngonjhâng kèyaè ka'dinto. Adhâbu ka kèyaè, "Kèyaè, abdhina ka'dinto cè' terrona ajunan ka'dinto èonjhâng abdhina." "Bâ' èngghi ta' napa, bilâ?" "Kadhi ka'dinto tangghâlla, Kèyaè, bâ' bâdâ ajunan." "Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Tapè bâdâ sarat dâri dhisa ka'dinto, Kèyaè, dâri tan-tarètan." "Napa saradda?" "Saradda ka'dinto kepèngèn tan-tarètan ka'dinto, abâ'na ajunan ka'dinto jhughân èondhâng." Ca'èpon kèyaè alonca' ka budi ketika itu setuju. "Adhu, dâ' remma pas tang eppa' malèng. Apa èondhâng dâ' remma, yâ?" Tapè dinah la, ca'èpon sè ngonjhâng ka'dinto, "Kadhi ponapa, Kèyaè, bâ' bisa?" "Bisa, bisa," ca'èpon kèyaè. Subhanallah, tarètan. Sè ana' ka'dinto lem-malem entar ka bapa' pas. Entar ka bapa' pas sè ana' ka'dinto lem-malem. Èentarè bapa', "Assalamualaikum." Bâdân èbhu pèra'. Bâdân pèra' èbhu. "Assalamualaikum, Ibu," salaman kadhi ka'dinto. Bhunga rèng seppo, ana' dhâddhi kèyaè, bânnya' santrèna, bânnya' sè adu'aaghin. Pas ètanya'aghi sareng èbhu, "Cong, bâdâ apa bâ'na dâteng dâ'enna'?" "Anu, Ibu, bâdâ konjhângan." "Oh iyâ, Cong, bâdâ konjhângan dâ' remma maksod, Cong?" "Bapa' ka'dinto jhughân èonjhâng." "Bâ' bâdâ'â bapa'?" "Adâ', Cong. Bapa'na satèya, Cong, alako, Cong." Nèka. Ghi' alako. Ghi' onèng, mon alako dâri kamma? Dâri kandhâng ka kandhâng nyarè ajâm. Jhâ' pon bapa'na sehat, nèka. Subhanallah. Dâri kandhâng-kandhâng. Bilâ, Èbhu, sè dâtengnga bapa'? Lagghuna, Cong, sobbhu. Enten, tarètan, ana' ta' ngoca'è sanajjhân bapa' korang mapan lakona. Takapon ana' dhâddhi kèyaè, ta' ngoca'è. Nèka ana' sè nyelleppèn, tarètan. Bânnè pas langsung malaèn, "Pa', haram, Pa', rèya." Enten, tarètan. Lah nèka sè èkoca'aghi can sè ghellâ' pabulângan akhlak. Bânnè pabulângan langsung pas ro'-mangghârâ èkoca' sanèka ini dan itu sebagai ana', polana ana'na la alim, palèng sala'aghin. Èngkèn kadâ', sanajjhân ana'na pon alim, tarètan. Subhanallah. Kalagghuna padâteng, "Bu, kol sanapa dâteng, Bu, Bapa', Bu?" "Iyâ, palèng sabellun sobbhu dâteng, Cong, lagghuna bân sobbhu dâ'enna' la nyaman." "Èngghi, Èbhu." Subhanallah, ana' dâteng polè. Salaman ka bapa', "Assalamualaikum, Bapa'." "Iyâ, Cong, apa, Cong?" "Anu, ka'dinto, Bapa', bâdâ onjhângan." "Boh, mon bâdâ onjhângan, bhender apa entar dâ'enna'?" Can bapa'. Lah, mon biyasa jhâ' pon akhlak kadhi ka'dinto. "Anu apa entar dâ'enna'?" "Bhunten, Bapa', ka'dinto tan-tarètan cè' terrona ngonjhâng ajunan." "Yah, ta' bisa, jhâ'. Apa? Engko' sè lan-molan, ko' molèn odi' taon engko' pèra' kalotthok sè bâdâ è ro. Taon engko' can sè ghellâ' pèra' ngèco' ajâm. Engko' ngadu ajâm jiyâ pèra' taonna. Enjâ' ta' tao ko' mon konjhângan. Engko' sè lan-molan ta' tao bun mènyan." Can bapa'. Subhanallah. Tèghâl bapa'. Bi' dâng ghulâ mellèyaghi jas. Jas kadhi ka'dinto, tarètan. Mellèyaghina jas, mellèyaghina songko', mellèyaghina sarong. Ècan bapa', "Lah, mon dâ' iyâ, Cong?" "Iyâ, ta' apa-apa." "Kèng kodhu ghi' neng budi, yâ, bân neng è adâ'." Èngghi ngèrèng. Subhanallah, tarètan, ana' nè akhlak, masyaallah, luar biasa. Mellèyaghina jas bapa', mellèyaghina sarong bapa', mellèyaghina songko', mellèyaghina sorban kadhi ka'dinto. Aobo, pas. Sè bapa' ghellâ' ngeppè' ajâm, pas mangkèn ngeppè' sorban. Sorban èangghuy pas aoba dhâddhi kèyaè. Èkonè'è sè bapa' sareng pottra. Can pottra, "Ngèrèng, Bapa'." Can bapa', "Ella, Cong. Bâ'na neng è adâ', Na'. Engko' negghu' lampu neng è budi." Karna bâkto ka'dissa', tarètan, sobung motor padâ mangkèn. Sobung sepeda motor padâ mangkèn. Bâdâna nèka lèbât bun-tabun. Entar konjhângan lèbât bun-tabun. Akhèr sè bapa' nèka lu' lampu, ana' nèka lèbât neng è adâ'. Ètegghu' lampu patri, subhanallah. Pon pas melintasin kampong. Taka lintasin kampong, pas bâdâ ajâm lakè' cè' rajâ neng pèngghirra kandhâng. Puh, panyakèt dâteng pas. Adhu, arèya kana' pendhânan, kana'. Arèya mon èdhekkep rè pendhânan, yâ. Ana' pola jhâlân terrosan, tarètan. He? Sè bapa' tekan temmo di patriyan kadhi ka'dinto. Ana' jhâu, sè ajâm èkeppè' èpèghâ' sabâ' neng ijazah. Èsabâ' lem ijazah sè ajâm, ajhâlân pas malampa. Lah, saterrè ka'dinto ana' pon acarama neng attas pentas. Hebat, orèng senneng kabbhi, cellep caramana ta' pernah nokolan orèng. Kèyaè seppo rabu. Pas tan ghellâ' bâgiyân panitia kabbhi ka'dinto. Bu pèra', "Kè seppo rabu, kè seppo rabu." Abiyuk kabbhi orèng ka'dinto. Sè kèyaè ka'dinto, sè kèyaè ngodâ, sè acarama èdingghâl. Abiyuk ka kè seppo kabbhi. Lah, saterrè ka'dinto èpanaè' ka attas pentas kè seppo. Sè can orèng ngoca' sè panitia, "Adhu, ma' ta' andi' ana' alèm. Jhâ' rowa entar ka majelis ka kètab èkeppè'." Ngeppè' kètab can tarètan. Toron sè èkeppè' ajâm. Husnudzon orèng nèka, mapan sangkana orèng nèka, tarètan. Subhanallah, gara-gara mapan sangkana orèng sè malèng nèka padâ dhâddhi kèyaè. Mangkana jhâ' jhubâ'ân sangka kaulâ ajunan. Ompama andi' tatangghâ korang bhâghus tèngkana, biarkan dia urus Nabi Allah. Mon ta' soka, du'aaghi ka Allah, tarètan. Bânnè èkacator, bânnè èkacacat, bânnè èkabhânta. Ta' ollè, haram hokomma. Al-muslim akhul muslim, tarètan padâ tarètan nèka neng è ajunan Allah. Jhâ' kacacat, tarètan. Subhanallah, sè kèyaè ka'dinto longghu neng è attas. Can sè ghellâ', sè kèyaè orèng-orèng kabbhi pèra' kabbhi. Pas lastarè kèyaè sè ngodâ ka'dinto sè anom, acarama, pas karè ghântèna kèyaè seppo. Subhanallah. Nèka malèng pas pacarama, tarètan. Dâ' remma menurut ajunan. Aghântè carama apa? Ca'èpon panitia pas ghi' buru kacong sebagai moderator pas saka'dinto. "Assalamualaikum, dâ' tan-tarètan. Alhamdulillah, kèyaè sè anom pon lastarè aberri' sèraman ka kaulâ sareng ajunan. Samangkèn karè kèyaè seppo sebagai tonggak pamimpin bân panasèhat kaulâ sareng ajunan untuk aberri' nasèhat. Ngèrèng pèrengngaghin kalabân atè sè palèng dâlem, paso'aghin bhâkta ka compo' masèng-masèng, dâ' kèyaè seppo bâkto èyatorè." Kè seppo pon wat-maghâwat kaadâ'. Ètegghu' mik, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ento. Lastarè ka'dinto, tarètan, bâdâ jamaah pas nyongjung tangang manjheng. "Kèyaè, cangkolang, Kèyaè." "Ponapa?" ca'èpon kèyaè. "Molèn ghellâ' abdhina ka'dinto alhamdulillah pon samporna ka'dinto narèma èlmona kèyaè anom. Abdhina cè' terrona ollè ngaèlmo sè laèn dâri ajunan. Ponapa bisa?" "Bisa." Ka'dinto kepèngèn jamaah ka'dinto tanya jawab, "Kèyaè, ponapa bisa ajunan tanya jawab?" Kèyaè tanya'aghin aghâma, tarètan. Napa? Malèng tanya'aghin aghâma, bâ' bisa, tarètan. Tapè kèya beliau, Masya Allah, bisa, bisa malolo, sobung ta' bisa. Bisa malolo. Akhèrra, "Oh, èngghi, manabi ka'dinto bisa, ngèrèng ka'dinto, Kèyaè." Subhanallah, tarètan. Pas ètanya'aghin sareng sèttong orèng. Tapè ka'dinto, Kèyaè, partanya'an ka'dinto ta' ngangghuy kata-kata. Ngangghuy napa partanya'anna? Partanya'an ka'dinto ngangghuy bhâsa isyarat. Bâ' bisa ajunan nembus bhâsa isyarat ka'dinto. Karna ka'dinto ècoba Madhurâ nèka, tarètan. Èlmo mon rèng Madhurâ bâdâ ghi' anyar, ècoba pastè. Èlmo kadhidhâjâ'ânna, èlmo kawaliyânna, èlmo kètabbhâ pastè ètanya'aghi nèka. Sè utama mon Madhurâ lambâ' nèka kadhidhâjâ'ân sè ètanya'aghi. Karna mon pon dhidhâjâ, hebat berarti nèka. Masya Allah. Wali nèka berarti Masya Allah. Mon ta' wali nèka korang can rèng Madhurâ. Akhèrra sè jamaah ka'dinto atanya, tarètan, kalabân bhâsa isyarat. Napa? Sè jamaah ka'dinto bâdâ berkat neng è sampèngnga, ècetto' berkat nèka. Pas teppa' ka tellor. Teppa' ka tellor, pas èatèng tellor kadhi kènto. Huh, kadhi kènto. Pas èbukka'. Sanèka, kalowar tellor. Siyah, jhâ' bârâ' kalowar tellor. Èbukka' sè nyamana jas sè tarètan, èkala' ajâmma, èpakalowar. Huh, kadhi ka'dinto. Pas kalowar ajâm. Wuh, can orèng. Arè wali ongghu kèyaè rèya. Dâjâ ongghu kèyaè rèya. Masa' èberri' tellor langsung kalowar ajâm. Arèya kèyaè sè bisa aghâbây adâ'. Subhanallah, tarètan, orèng entar kabbhi ka adâ', èpelluk kèyaè, èsèyom kèyaè, wali ajunan kènto kèyaè, wali. Sè nyaman pèssè, tarètan, essa'an nèka possa' pèssè. Possa' pèssè. Marè majelis ka'dinto pas apolèman sareng pottrana. "Cong." "Èngghi, Abah." "Ambu ko' dhâddhi malèng la, Cong." "Ponapa, Abah?" "Arè, Cong, pèssè bânnya', Cong." Aobâ profesi, pon. "Bânnya' pèssè, Cong. Ambu ko' dhâddhi malèng, Cong. Dhâddhi kèyaè bhâi, Cong." Ana' pagghun husnudzon ko' rèng towa. "Èngghi, Abah. Alhamdulillah." Lastarè ka'dinto, obâ tarètan, tabâlik tarètan. Sè ghellâ' can sè ghellâ', ana' èpangajhi bi' rèng-orèng seppo, mangkèn orèng seppo ngajhi ka ana', ajhâr dhâddhi orèng mapan, orèng seppo pas ta' kalowaran dhâri compo'. Ta' kalowaran dhâri kamar, awirid tok ngadhep ka Allah Ta'ala. Subhanallah, padâ dhâddhi orèng keramat, tarètan. Nèka, pas kaulâ sareng ajunan sadhâjâ nyangka jhubâ' ka orèng, ta' onèng. Akhèr hayatta kaulâ sareng ajunan è kamma sè palèng bhâghus, è kamma sè palèng jhubâ', ta' onèng. Ngèrèng, tata atè ka'dinto, jhâ' sampè' jhubâ'ân sangka ka pasèra saos. Tata atè ka'dinto, sopajâ bâ'-abâ'ân ma'rèpat ngolatèn kabhâghusânna orèng. Jâgâ ma'rèpat ka'dinto, tarètan, jhâ' sampè' ngolatèn aèp-aèppa orèng. Jadi, hikmah dhâri ka'dinto, dhâri carèta ka'dinto, èngghi ka'dinto, tarètan. Ètotop sareng dhân kaulâ, ringkasanna. Mon kepingin mendidik atau kepingin mendirikan atau menjadikan keluarga sè sakinah mawaddah warahmah, sè pertama, lakè binè harus qanaah. "Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna." Nomer dua, malè can sè ghellâ' keluargana dhekdhek terros, sènga' ana' potona pangajhi. Sènga' ana' potona sabâ' ka pesantren, jhâ' coma ojhâ sakola'an sèngghâ ta' onèng halal haram, ta' onèng dâ' remma atatakrama ka orèng seppo, akhèr hayat can sè ghellâ' kasta dhibi'. Hadirin sè èmoljâ'aghi sareng ajunan Allah, mungkin saka'dinto dhâri Al-Faqir, korang lebbina sala lopot. Saporana sè cè' rajâna. Abdhina Al-Faqir, manossa biyasa. Pastè andi' katabhâlâccaran baik è dhâlem totor otabâ tèngka. Salerressa malem abdhina ka'dinto, insyaallah mon enga' ka malemma. Nèka mon kèyaè, tarètan. Kèyaè nè ètuntut sehat. Ètuntut sehat. Kaulâ èmot dhâbu-dhâbuna Kè Musleh. Dhâbu-dhâbuna Kè Musleh. Mon kèyaè nè ètuntut sehat. Dâ' remma, can? Dâ' remma, dâ' remma kodhu sehat. Kaulâ malem nè sakè'. Dhâri Lumajang kaulâ sakè'. Kaulâ mangkèn nèka, mangkèn ghi' pagghun cekko-cekkot. Kèng mon kèyaè can Kè Musleh bânnè nya abdhina. Mon ghi' ta' dhâddhâng nè ènantè terros, can. Dâ' remma kèyaè ètelpon ka terros. Kèng sènga' mon pon marè acara, sobung pon kèyaè can sè ghellâ' kaloppaè, ta' kala nyono' ka jhurâ, ta' oros pon. Kadhi ka'dinto. Jadi mon ghi' ta' dhâddhâng, ètelpon terros, ènantè terros. Kèng mon pon marè, sobung marè kèya, pas. Gitu. Tapè insyaallah mon tan-tarètan ka'dinto nyambung dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma amin. Saporana èngghi, mungkin ka'dinto bâdâ katabhâlâccaran dâri abdhina Al-Faqir karna sakejjhâ' aghi' pon Ramadan, malem nisfu Sya'ban. Karna orèng-orèng ka'dinto tarètan mon pon dâpa' Ramadan ghi' andi' tangghungan dhusa, andi' tangghungan sala ka'dinto, dhâggi' Ramadan ka'dinto ngambâng. Jadi, abdhina Al-Faqir ka ajunan sadhâjâ, mungkin ka'dinto bâdâ orèng seppona alumni, saporana sè cè' rajâna mewakili Abuya, mewakili Walidi, abdhina sebagai pengemban amanah neng pesantren, mungkin è dhâlem totor otabâ takkala abdhina bergaul kalabân ajunan, bâdâ sè korang nyennengngaghi è dhâlem pangghâliyânna ajunan, saporana sè cè' rajâna. Mandhâr moghâ sadhâjâna ètonton dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.